ลีอองเคลสำคัญจำนวน20ដែលយើងអាចប្រើដើម្បីរៀបរាប់នរណាម្នាក់វីដេអូទី4 What is Rayla like? What is Rayla like? តើ Rayla ជាមនុស្សបែបណា 1. She is a responsible person. She is a responsible person. នាងជាមនុស្សដែលមានទំនួលខុសត្រូវម្នាក់ 2. She is a respectful person. She is a respectful person. នាងជាមនុស្សដែលចេះគោរពគេឯងម្នាក់ 3. She is a disrespectful person. She is a disrespectful person. នាងជាមនុស្សដែលមិនចេះគោរពគេឯងម្នាក់ 4. She is a polite person. She is a polite person. នាងជាមនុស្សដែលចេះគួរសមឬជាមនុស្សទន់ភ្លន់ម្នាក់ 5. She is an impolite person. She is an impolite person. នាងជាមនុស្សដែលមិនចេះគួរសមឬមិនចេះទន់ភ្លន់ម្នាក់ 6. She is a rude person. She is a rude person. នាងជាមនុស្សដែលឆ្លើយម្នាក់ 7. She is a grateful person. She is a grateful person. នាងជាមនុស្សដែលចេះដឹងគុណម្នាក់ 8. She is an ungrateful person. She is an ungrateful person. នាងជាមនុស្សដែលរមើលគុណឬមិនចេះដឹងគុណម្នាក់ 9. She is a selfish person. She is a selfish person. នាងជាមនុស្សដែលអាត្មានិយមឬជាមនុស្សដែលគិតតែពីខ្លួនឯងម្នាក់ 10. She is a pleasant person. She is a pleasant person. នាងជាមនុស្សដែលល្អគួរជាទីពេញចិត្តម្នាក់ 11. She is an unpleasant person. She is an unpleasant person. នាងជាមនុស្សដែលមិនល្អគួរជាទីពេញចិត្តម្នាក់ 12. She is a modest person. She is a modest person. នាងជាមនុស្សដែលដាក់ខ្លួនម្នាក់ 13. She is a boastful person. She is a boastful person. នាងជាមនុស្សដែលចូលចិត្តអួតម្នាក់ 14. She is an adventurous person. She is an adventurous person. នាងជាមនុស្សដែលចូលចិត្តការផ្សងព្រេងម្នាក់ 15. She is a determined person. She is a determined person. នាងជាមនុស្សដែលមានការបដិញ្ញាចិត្តម្នាក់ 16. She is an interesting person. She is an interesting person. នាងជាមនុស្សដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ម្នាក់ 17. She is an organized person. She is an organized person. នាងជាមនុស្សដែលមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ម្នាក់ 18. She is a disorganized person. She is a disorganized person. នាងជាមនុស្សដែលមិនមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ម្នាក់ 19. She is an understanding person. She is an understanding person. នាងជាមនុស្សដែលមានការយោគយល់ម្នាក់ 20. She is an open-minded person. She is an open-minded person. នាងជាមនុស្សដែលចេះបើកចិត្តទទួលយកគំនិតថ្មីម្នាក់